2, 3, Lumpi, du bass derbäi, 4, 5, 6, et kënnt elo keng Hex, 7, 8, 9, wat soll dann haut an eiser Wonnerwallis sinn? The Tale of Jack Frost, d'Geschicht vum Jack Frost vum David Melling, deen huet eis se geschéckt an elo an der Wanterzäit, do kann een déi roueg erzielen. Awer hei steet dran, dass keng Hex kënnt, mee do komme Goblinsen. Ooh, weess du wat dat ass? Déi sténken no Kabes, do muss ee richteg oppassen. Ooh, ech sinn et, de Lumpi mat menge Mënschen. Ech spillen am Schnéi, 't ass esou flott, mee ech richen eppes, et richt no Goblins. Schnell, ech ginn den Jack Frost sichen! Jack Frost, mir brauchen nach méi Äis an nach méi Schnéi! Dëst ass d'Geschicht vum Jack Frost vum David Melling. Et wore mol eng Kéier Beem, déi haten es genuch am déiwen däischtere Bësch ze wunnen, wou einfach ze vill lass war. Also hu se decidéiert op den Hiwwel niewendrun ze plënneren. Hei konnten si d'Sonn op hire Blieder a frësch Loft, déi duerch hir Äscht geblosen huet, an déi bescht Vue aus der ganzer Ëmgéigend genéissen. Mee Beem kënnen net ouni Zauber trëppelen, an déi Wiesen, déi hinnen nogaange sinn, hunn en Zauberbësch gemaach. Dobaussen, do wore béis Wiesen, déi deen Zauber fir sech selwer wollten hunn. Dëst ass d'Geschicht vun engem Jong, deen an de Bësch koum an de Wee opgelooss huet. Et wor e knusprege gefruerene Moien. De Bëschwand an de Woffel waren am gaange Schnéikiewerleken ze sammelen, wéi si e Jong fonnt hunn. E richtege Jong, deen am Schnéi louch ze schlofen. Si sinn am Krees ronderëm gehopst. Wat maachen, wat maachen? hu si gequiitscht. Schieter koumen aus alle Richtungen, Einhörner, Holzhopper sinn opgetaucht, Eilen, Elsteren, Skittles vun den Äscht erofgefall, komesch Wiesen sinn opgetaucht, souguer d'Beem si méi no geréckelt, fir besser kënnen ze kucken. De Koulëps, e grousst, léift Wiese mat hoerege Knéien, huet als éischt geschwat. Wat solle mir mat him maachen? huet hie gefrot. Den Einhorn koum no vir. Mir sinn a Gefor, sot hien. Do wou hien erakoum, kommen nach anerer no. Mee de Bëschwand an de Woffel sinn erëmgesprongen. Ze kal, ze kal! hu se geruff. Hie brauch Hëllef! De Kouleps huet hinne Recht ginn. Hien huet eng Flëssegkeet gemaach an huet dem Jong seng Aen domadder gewäsch. Lues wor de Jong waakreg ginn. Si hunn him vill Froe gestallt, mee hie konnt sech un näischt erënneren, souguer net u säin Numm. Alleguer hu si dem Jong bäibruet, wat si wossten. Hien huet selten Zaubertranker an aussergewéinlech Zoppe gemëscht. Am léifsten hat hien Wuermjus-Iwwerraschung. Hien huet ganz schnell den Zauber verstanen an e war ganz gutt am Schleekepech man. Mee seng Haut war schnéiwäiss an äiskal, a wann hien eppes laang ugepak huet, wor dat schnell zu Frascht ginn. An dowéinst hunn d'Wiesen hien Jack Frost, op Lëtzebuergesch Jacques Frascht genannt. Just den Einhorn wor nach ëmmer nervös. Eppes Schlëmmes wäert nach geschéien, huet hie gegrommelt. An esou war et och. Am däischteren, niwwlegen Dall hunn domm, elle Wiese mat grénger, fetteger Haut gelieft, Goblins. Si hu gestonk no gekachtenem Kabes an hunn onmanéierlech Geräischer zum Spaass gemaach. Gescheit, dat wore si net. Si wore rosen, wéi si héieren hunn, datt den Jack Frost an den Zauberbësch erakoum. D'Goblinse waren iwwerzeegt, datt den Zauber hinne gehéiert. Elo wor de Wee an de Bësch op, dat war hir Chance. Deen Owend huet den Jack Frost mat deene frëndleche Bing-Bong-Bendy-Been gespillt. Dat si grouss Déieren, déi ganz ängschtlech sinn. Soubal si mierken, datt et geféierlech gëtt, rulle si sech op hire Réck a maache wéi wann se giffe schlofen. Wéi dunn e Goblins den Jack Frost begéint, matzen an engem Grupp vu schnaarchende Wiesen, huet deenen an de Sak gestach an zréck an d'Goblinshiel bruecht. De Kinnek Gobbeldygook huet de Jack einfach aus dem Sak erausgezunn. Ooh, wat huet dat do no Kabes gericht! Déi Goblinsen, déi hu richteg gestonk. Moien, sot dunn den Jack zum Kinnek an en huet seng Nues ugepak. Ooh, deen ass jo äiskal, sot de Kinnek. Mir wëllen den Zauber! Sidd roueg, ech jäizen hei. Du sees eis, wou den Zauber ass, soss rabbelt et. Dat ass einfach, sot den Jack, all Nuecht geet d'Sonn an e Séi am Bësch schlofen. Deen ass voller Zauber a ganz einfach ze fänken. Oh, soten d'Goblins, si wore beandrockt. Mee wann ech iech weisen, wéi een d'Sonn fänkt, da musst dir verspriechen, ni an den Zauberbësch ze goen, sot den Jack. Oh jo, soten si an hunn derbäi gelaacht a gekickelt an een deen anere gedréckt. Den Jack wousst, dass si giffe léien, mee hien hat eng Iddi. D'Goblinsen sinn dem Jack bis bei de Séi nogaangen a wore ganz opgereegt. Als éischt musst dir iech an engem Krees ronderëm de Séi sëtzen, sot den Jack. Sou, elo kuckt an de Séi. Wat gesitt dir? D'Goblinsen hu gekuckt. Näischt. Dunn huet e klenge Goblins, dee Medaile gewonn hat, well hie sou gutt denke konnt, geäntwert. Waasser! huet e gejaut. Nee, sot den Jack an en huet mam Fanger op d'Spigelbild vum Mound gewisen. Kuckt, do ass d'Sonn! Hien huet säi Fanger an de Séi gehal. Mat groussen Aen hunn d'Goblins erstaunt nogekuckt, wéi eng dënn Decke vu Frascht iwwer de Séi gewuess ass. E war ganz zu Äis ginn. D'Goblinse wore sou frou, si hunn déi gefruere Sonn opgehuewen a ware fortgelaf. Si hu mol net Merci gesot. Mee wéi si bis bei den Tuerm ukomm waren, wor d'Äis ganz geschmolt an d'Sonn wor fort. Si hate just nach naass Hänn. Mir si getrickst ginn, huet de Kinnek Gobbeldygook gegrommelt. Se sinn du rosen zréck bei den Jack gerannt. Den Jack war am Gaang Zauberäispuddele mat Schleekepech ze man, wéi hien een héieren huet ausrutschen. Bong! Esoubal d'Goblinsen Äispuddele beréiert haten, wore si gefruer. Iwwerall goufen et gefruere Goblins. Den Jack huet gelaach an huet jidderengem eng gefruere Sonneblumm ginn. Dat ass är Sonn! Dës Sonneblumme wäerten iech opwiermen an iech fräi loossen. Dat ass deen eenzegen Zauber, deen dir haut den Owend gesitt. D'Goblinse konnte just kucken an zidderen. Gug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 . De Bëschwand an de Woffel si bei den Jack gelaf. Ni méi Goblins, ni méi Goblins, hu se gesong. Dat musse mer feieren, sot den Einhorn, dee gesinn huet, datt den Jack couragéiert war. Déi ganz Nuecht gouf gefeiert, mat Musik, Zauber a wuerm Jus Iwwerraschung. Den Jack war sou frou, et huet iwwerall un him gekribbelt. Hien huet gespuert, wéi en ëmmer méi liicht gouf, ëmmer méi liicht. Dunn ass hie geflunn. Den Jack wosst net vu wou en hier wor, mee e wosst wou e géif higehéieren. An d'Goblinsen? Majo, déi sichen nach ëmmer nom Zauber a se sinn nach ëmmer granzeg. Déi sinn alt esou. Heiansdo am Wanter, do gesäit een Äisblummen op de Fënsteren oder Äis um Pull. Jo, den Jack Frost war aus dem Zauberbësch erausgeflunn fir ons ze besichen. An huet alles veräist, fir eis vum Geroch vum gekachtene Kabes ze schützen. Dat war d'Geschicht vum Jack Frost vum David Melling. Wann s du wëlls eng Schnéiflack maachen, da brauchs du just nach eng Schéier an e wäisst Blat. An da kucks einfach de Video weider, do weisen ech der wéi dat geet. Fal als éischt d'Blat. Huel d'Schéier an da schneits de iwwerall Stéckelcher erof. Elo bass de fäerdeg mam Ausschneiden, lo muss de just nach d'Blat ausernaner falen. Du kanns och probéiere ronn auszeschneiden. Aus Leem oder Play-Doh kanns de dem Jack Frost en neie Frënd man oder du zeechens him een. Schéck d'Foto denger Joffer oder dengem Schoulmeeschter an da sammele mer déi all an. If you have Play-Doh at home or clay, you could make a friend for Jack Frost, just like here on the picture. Or you draw him a new friend. Take a photo of your artwork and send it to your teacher. Jacques a maintenant beaucoup d'amis dans la forêt enchantée. Cette fois-ci, c'est toi qui lui en fais un. Dessine sur un papier ou fais en pâte à modeler un ami de la forêt enchantée. Fais une photo de ta création et envoie-la à ton instituteur ou à ton institutrice. Kanns de dech drun erënneren, dass den Jack Frost alles veräise konnt? Ma elo kanns du dat selwecht man. Duerfir brauchs du eng kleng plastiks Schossel, Waasser. A sammel kleng Saachen, déi s du schéi fënns, zum Beispill e schéine Steen, Schuele vun enger Orange, Nëss. Lee deng Saachen an d'Schossel a schëtt Waasser dran. An dono stells de dat an d'Tiefkühltruh. No engem Dag hëls de alles eraus. Du hëls däin Äis aus der Schossel eraus a kanns déi lo op e Plateau stellen. Kuck wéi alles schmëlzt a wéi schéin dat sou glitzert dobannendran. Do you remember Jack Frost freezing things in the story? Now you can do the same. You need a bowl, water and collect anything small that you really like and that looks nice and beautiful, like a nice stone or a shell. Then put your things into a small plastic bowl. Add water to it and leave it in the freezer for a day. After one day, take it out and put it on a dish. Now you can see how it's glistening. Te souviens-tu que Jacques pouvait tout geler avec son doigt? Voici un petit bricolage gelé. Et va chercher dans ta cuisine, dans le jardin, dans la forêt, des petites choses que tu aimes bien, une jolie petite pierre, un coquillage, des noix. Puis, prends un bol en plastique. Pose toutes tes trouvailles dans le petit bol en plastique. Ajoute de l'eau et mets tout ça au congélateur. Après un jour, tu ressors le tout et tu poses sur un plat. Et puis, tu vois comme tout décongèle. Äddi, bis geschwënn!